Sogno, ripetilo, no no veramente E poi lei è andata a casa Sì amore mio, dimmi E poi lei, c'è un dato di manubato Mi stavo prendendo a scuola Muonci cucciolo E poi all'andare stato All'andare stato? Sì Te lo sei sognato tu? La polizia l'ha comagnata a casa, vero? No Sì Ah no? No, è in gaccia L'ha messa in gaccia A te la polizia mi ha detto che ti ha comagnata a casa Ah sì? Sì, non c'era la mamma, era a casa E poi è venuta Oh cuore di suo papà E poi ti ha comagnata a casa E poi l'ha detto I carabinieri che non le ha de lasciare più a scuola Ah no? Che non le ha de lasciare più a scuola No Che non le ha de lasciare più a scuola Che non le ha de lasciare più a scuola No E poi il capigniere E l'ha portata a casa L'ha portata a casa Questa è la casa Questa